Күгәрсен районы мәдәният йортының Наҙлы йылға халык театры Фаина Раневская исемендәге халыкара халык театрҙары фестивалендә беренсе дәрәжә дипломы бүләкләнде. Һаумыһығыҙ, эфирҙә интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Күгәрсен районы Наҙлы йылға халык театры художество етәксеһе Фәймә Ҡылова. Һаумыһығыҙ. Хәйерле көн, һаумыһығыҙ. Ихлас күңелдән премьераны һеҙҙе был еңеүегеҙ менән ҡотлайбыҙ. Был ҙур баһа Башҡортостан Республикаһының халык театрҙары өсөн. Нисек ҡайҙан белдегеҙ был фестиваль тураһында, ғөмүмән нисек барып эләкте театр? 25 йылдың октябрь айында социаль селтәрҙәрҙә күреп ҡалдым был фестиваль үтәсәген. Һәм заявка ебәрҙек инде. Айын ҡасан беҙ барабыҙ ярым финалға икәнен үҙебеҙ һайлай ала инек. Шуға март айын һайланыҡ, 19 мартты. Һәм шуға тиклем юл сығымдарын ҡаплау өсөн ошо спектаклебеҙ менән Зәки Зайнуллиндың 41-ҙең арбалы ҡатындары исемле спектакле менән ауылдар буйлап гастролдарға йөрөп, юлға аҡса эшләнек инде шулай. Мартта барып ҡайттык ярым финалға. Димәк, шарттары буйынса һеҙ видео ебәрергә тейеш түгелһегеҙ, үҙегеҙ барып уйнап күрһәтергә тейешегеҙ килеп сыға. Бына был фестивалдә шулай булды инде. 23 йылда Санкт-Петербургта ҡатнашҡан фестивалдә беҙ ебәргәйнек видео ярым финалға. Финалға барғайныҡ сығыш яһарға. Быныһында мына ярым финалға ла барырға кәрәк ине. Яғни һеҙ ярым финалда ла сығыш яһанығыҙ, һуңынан финалға ла үттегеҙ килеп сыға. Ярым финалда 20 минут ҡына ваҡыт бирелә ине сығышҡа. Спектаклде өҙөгөн генә күрһәтергә була ине. Беҙҙең спектаклебеҙ шундай, унда бөтөн актерҙарҙы күрһәтер өсөн ҡыҫҡартырға тура килде инде. Беҙҙең улар өҙөк уйнайҙар. Шуға ҡыҫҡартып 20 минутҡа ҡалдырып, сығыш яһап ҡайттыҡ инде ярым финалда. Һәм финалға үттегеҙ. Нимә тиҙәр жюри, нисек баһаланы һеҙҙең сығышығыҙҙа? Беҙ үҙебеҙ дә аптырауда ҡалдыҡ инде шул хәтлек матур баһалауҙарына, юғары оценкалар ҡуйыуҙарына. Улар үҙҙәре аптырашта ҡалған кеүек, ул костюмдарҙы маҡтайҙар, ул актерҙарҙың уйынын маҡтайҙар инде. Шул хәтлек дәртләнеп, ҡанатланып, финалға барабыҙ тип ҡайттыҡ инде. Коллектив менән. Коллектив асылып, тимәк, үҙенең барлыҡ оҫталығын күрһәтә алған. Күрһәтә алдылар, Аллаға шөкөр. Тәүҙә ҡаушап ҡалдыҡ, сөнки Рәсәйҙең төрлө ҙур ҡалаларынан килгән театрҙар уйнай ине. Белоруссиянан килгән театрҙар бар ине. Һәм улар бит инде ҡала театрҙары фестивалдәрҙә ҡатнашып өйрәнгәндәр, шымарғандар. Беҙҙең ҡайһы бер актерҙарыбыҙ 13 актерҙың араһынан яртыһы тип әйтерлек ошо спектаклдә тәүгә сығыш яһанылар. Шуға беҙ ҡаушап ҡалдык, әммә ләкин мин уларға бик рәхмәтлемен. Улар һәр береһе үҙенең ролен аса алдылар. Һәм беҙҙең тауыш операторы, видео операторы, ут буйынса операторы, алар бөтәһе лә үҙҙәренең эшен еренә еткереп, матур итеп башҡарып, жюриларҙан шундай юғары баһа алдык. Нимә тиҙәр? Нисек баһалайҙар? Мин үҙем профессиональ режиссер булмағас, хатта үҙем дә аптырап ҡалдым инде уларҙың ундай әйтеүҙәренә. Алар доцент, мына театрҙарҙа уҡытҡан белгестәр бит инде әйтәләр инде. Студенттарҙы дөрөҫ мизансценаға баҫтыра алмайбыҙ. Һеҙҙең улар дөрөҫ. Сәхнәлә иң мөһиме ул шаг, аҙым ти. Ул аҙымдар менән һеҙҙеке дөрөҫ ти. Беҙ бит спектаклде сығарғанда мин уның аҙымын да уйламайым. Мизансценаһына да дөрөҫ итеп баҫтырыуҙы уйламайым. Бына нисек тура килә, шулай нисек мына эстән дөрөҫ дип уйлайым. Күңел нисек тоя, шулай эшләйбеҙ. Актерҙар да, мин дә улар иҫ тип аптырап һөйләнеләр инде. Таң ҡалдырып ҡайттығыҙ бер һүҙ әйткәндә, белгестәрҙе, театр белгестәрен. Ни өсөн тап ошо 41-ҙең арбалы ҡатындары әҫәрен һайланығыҙ? Сөнки был спектаклде мин тәүге тапҡыр күрҙем Камал театры ҡуйған спектаклде күргән инем. Һәм күңелемә ятты. Миңә һәр ваҡыт һуғыш темаһы бик яҡын. Иң беренсе кинофильм төшөргәндә лә гармунсы дуҫты ҡуйған инем бит инде. Һәм бында ла ихласлап тотоноп киттем инде. Зәки Зайнуллин үҙебеҙҙең Башҡортостандың яҙыусыһы бит инде. Ул Ҡазанда йәшәп, шунда яҙып эшләгәндәр инде был спектаклде. Ул спектаклгә актерҙарҙы ла үҙе һайлаган, анда Камал театры ҡуйған ваҡытта. Һәм ысын булған хәл, исемдәрен алыштырмаған, Стәрлебаш ауылында йәшәгән кешеләрҙең исемдәре бөтәһе лә шунда. Һәм тотоноп киттек инде, бына китереп сығардык. Әйткәндә, Стәрлебашта тап ошондай һәйкәл дә бар. 41-ҙең арбалы ҡатындары тигән. Былтыр октябрь айында астылар ул һәйкәлде. Барып күрҙегеҙме? Барып күрә алдык. Аллаға шөкөр, 6 майда быйыл барып спектаклебеҙҙе ҡуйып, туғандары алдында, ейәндәре алдында күңелебеҙ тулып, рәхәтләнеп
күреп, һәйкәл эргәһендә фотога төшеп кайттык. Бер һүз әйткәндә, Мәскәү тәнкыйтьчеләрен генә түгел, Стәрле баш халкында таң калдырганһыгыз диергә мөмкин. Стәрле баш халкы нык якын йылы каршы алды безне. Улар сәскәгә күмделәр, бүләктәр алып килгәннәр, фотога төштеләр. Бuna әйтегез әле, һеҙҙең халыҡ театры, унда һеҙ үҙегеҙ әйткәнегеҙсә, юғары белемле, махсус театр белеме булған актерҙар түгел, бына күңеле нисек тоя, шулай уйнаған кешеләр. Нисек һайлап алаһығыҙ үҙегеҙҙең труппаны, нисек йыяһығыҙ? Мин пьесаны уҡыған ваҡытта уҡ, пьесаны табыу ла хәҙер ҡыйын. Мин библиотекаға барып тәүге ваҡытта, мин 20-нче йылдан ғына эшләйем бит инде режиссер булып район мәҙәниәт һарайында. Һәм библиотекаға йөрөнөм тәүҙә, төрлө пьесаларҙы эҙләп инде. Күңелемә ятҡанын мына таба алмайым. Шуға мин ҡарай башланым видеоларын, спектакльдәрҙең. Һәм һәр ваҡыт видео табам да, һәм үҙем шуны перепечатываю дигән. Ҡағыҙға яҙаһығыҙ, ҡағыҙға үстерәһегеҙ. Видеонан тыңлайым да, яҙам һәм шулай итеп эшләйем. Уже нисәнсе спектакль шулай инде. Актерҙарҙы нисек һайлап алаһығыҙ? Актерҙарҙы һайлағанда инде күҙ алдыма нисек килә, кем килә, шуларға мөрәжәғәт итәм инде. Был электән уйнаған актерларҙы барлап барам инде. Был быға ярай. Яңыларын уйлап йөрөйөм инде. Үҙемдең таныштарым араһынан. Бөтәһе лә шундуҡ риза булмай, егеттәрҙе табыуы ҡыйын. Егеттәрҙе инәләргә тура килә, эҙләргә тура килә. Хатын-ҡыҙҙар менән еңелерәк. Әммә килһәләр, риза булһалар, моғайын бер тәмен белһәләр, ихлас йөрөйҙәр. Хәҙер кемдәр уйнаған, улар ихлас йөрөйҙәр. Репертуарығыҙ ниндәй һеҙҙең халыҡ театрының? Репертуарҙы мин йыл һайын үҙгәртергә тырышам. Минең бер төрлө түгел. Менә быйыл беҙ юбилей йылы, беҙҙең театрҙың халыҡ исемен алғанға 50 йыл, Мораҡ ауылында театр барлыҡҡа килеүгә 90 йыл, апрель айында, беҙ 21 апрелдә юбилей концерты үткәрҙек, ветерандарҙы саҡырып, һәм ошо юбилей йылында минең ҡуйғым килде инде комедия. Ҡуйып ҡуйған Фәрештә исемле комедияһын ҡуйҙык. Нисек ҡабул итте халыҡ? Халыҡ матур ҡабул итә, йөрөйбеҙ ауылдар буйлап гастролдәргә. Күңелле, матур. Ысынлап та халыҡ театрҙары бер мәлде ул райондарҙа бик күп кенә ине, һәр бер ауылдың үҙенең халыҡ театры труппаһы бар ине. Әлеге ваҡытта хәл нисек һуң? Бармы тағы ла Күгәрсен районында шундай халыҡ театрҙары? Халыҡ театрҙары беҙҙең Күгәрсен районында әле 4-әү. Бикбулат ауылында, Күгәрсен ауылында һәм Юлдыбай ауылында 4-нсе Мораҡ инде. 4 театр. 4 театр аралашып, һөйләшеп эшләйбеҙ. Бына был фестивальдә, Мәскәү фестивалендә ҡатнашҡанда, һеҙ әйттегеҙ, ҙур-ҙур ҡаланан килгәндәр ине халыҡ театрҙары тиеп. Ниндәйҙер аралашыу, һөйләшеү, тәжрибә уртаҡлашыу булдымы? Булды. Беҙҙең ҡуйған көндө кемдәр ҡуйҙы? Мин тырыштым инде режиссерҙарын күрергә, спектакльдәрен ҡарарға. Һәм бына беҙгә финалда урын биргән ваҡытта театрҙарҙы 3-кә бүлделәр. Ул булды музыкаль театрҙар бер төркөм бейеү театрҙары һәм драма театрҙары. Музыкаль театрҙың режиссеры менән һөйләшкән инем. Улар еңеүселәр, лауреат 1-нсе урын алдылар уларҙа. Һәм улар әйтәләр инде, улар мюзикл менән сығыш яһанылар. Әйтәләр инде, беҙ ресторандарҙа сығыш яһап, төрлө майҙансыҡтарҙа сығыш яһап йөрөйбөҙ инде. Йышырып бөткәндәр инде уттарым. Бейеү номинацияһында инде, бейеү театрҙары номинацияһында Санкт-Петербург ҡараһының Аҙымдар театры, Заманса бейеү театры 1-нсе урын яуланы. Аралаштығыҙ, тәжрибә уртаҡлаштығыҙ, бына һеҙ әйткән ниндәйҙер әҫәрҙе сәхнәгә ҡуйыу проблемаһы уларға танышмы, әллә ятмы бөтөнләй? Ҡайһы бер яҡтар беҙ бына һөйләштек, ҡайһы яҡларҙа беҙҙең уртаҡ, проблемалар уртаҡ. Төрлө аптырап, шулаймы ни, шулаймы ни, аҡса эшләп буламы ни, шулай тип аптырашып, шундай барып һөйләшеүҙәр булды инде. Шулай итеп, быйыл һеҙҙең юбилей йылы, 90-50 йыл халыҡ театры исеме алыуығыҙға матур комедия ҡуйғанһығыҙ. Уның менән тағы ла ниндәйҙер конкурстарға, фестивалдарға барыу ниәте бармы? Әлегә генә ултырала уйламаным инде. Әле бер фестивалдән еңеп ҡайтҡанһығыҙ, шулай бит. Беҙҙең Башҡортостанда менә Алтын тирмә фестивале бар бит инде. Унда беҙҙең йәш категорияһы тура килеңкерәмәй. Балалар, йәштәр, бына өлкәндәр өсөн бик юҡ бит инде. Шуға Татарстанда бар, улар татар театрҙарын саҡыралар. Менә үҙебеҙҙә Күгәрсен ауылы театры, Умырзая татар театры бит инде, халыҡ театры. Мин уларға әйтәм инде, барығыҙ,
Унда Аксалата премиялары ла бар инде. Демәк, Башкортстанда ошондай халык театрдары өчен айрым фестиваль булһа, эшләве күңеллерәк булыр инде. Күңеллерәк булыр инде, әлбиттә. Шулай. Гомумән ошондай фестивальдәрдә катнашу ул һеҙҙе нимәгә илһамландыра? Яңы эштәргә илһамландыра инде, әлбиттә. Мына Санкт-Петербургта күреп кайткан бер спектаклем. Унда тик һуҡырҙар уйнай ине, өлкән йәштәгеләр. Бер йәш ҡыҙ һәм 8 өлкән йәштәге кешеләр, улар бөтәһе лә шундай инвалидтар ине инде. Мин шул рухланып ҡайттым инде, уларҙың костюмдарын күҙ алдыма китереп, үҙебеҙҙә нисек ҡуйырбыҙ, кешеләрҙе саҡырырмын дип, урыҫтар бик һорайҙар. Урыҫ театрҙары юҡ бит инде. Һәм мин әйтәм, урыҫтар менән эшләргә булыр ине. Шунан авторына шылтыраттым да, мөмкинме һеҙҙең спектаклде ҡулланып ҡуйып ҡарайым? Юҡ, тинеләр. Авторлыҡ хоҡуғы бар, тимәк. Туҡтатып ҡуйҙым, аныһын эшләмәнем. Ә быныһында бына нимәһе аптыратты. Аптыратты тигәс тә инде шундай батырсылыҡҡа бара театрҙар. Дауны ауырыуы менән ауырығандар бер коллектив булып уйнанылар. Улар йәштәр. Һаулыҡ мөмкинлеге сикләнгәндәрҙе лә сәхнәгә сығарыу һәм уларға ла ҙур мөмкинлектәр биреү ҙур батырлыҡ ысынлапта. Һәм республикала әлеге ваҡытта күңел күҙе тигән бер театр эшләп килә, халыҡ театры. Димәк, был мөмкин. Шулай бит. Кешенең мөмкинлектәре киң дип әйтергә мөмкин. Ниндәй теләктәрегеҙ булыр? Ошо форсат менән файҙаланып, мин дә үҙебеҙҙең район хакимиәте башлығы Марат Сәлим улы Искожинға ҙур рәхмәт әйткем килә. Үҙебеҙҙең мәҙәниәт бүлеге етәкселәренә рәхмәт һәм үҙебеҙҙең тамашасыларыбыҙға оло рәхмәт һүҙҙәрен еткерәм. Улар беҙҙе һәр ваҡыт ҡурсалап, яҡлап, ярҙам итеп, күтәреп торалар. Ҙур рәхмәт һеҙгә ижадығыҙға һәм артабанда яңынан-яңы еңеүҙәр, фестивалдәр, конкурстар теләп ҡалабыҙ һеҙгә. Ҙур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Күгәрсен районы Наҙлы Йылға халыҡ театры художество етәксеһе Фәймә Аҡилова һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.